to prepare our next generation RCF pilots. Et voilà, mesdames et messieurs. Joseph, qui est également un adepte du marché sur l'aigle, dès ce matin, il va faire quelques manœuvres de voltige aérienne aux commandes du Stearman de l'équipe de Third Strike. Skyline a été nommé soumissionnaire privilégié pour le programme de formation du futur équipage du Canada, le programme de formation et de soutien de nouvelle génération pour l'aviation royale canadienne. Une fois officiellement attribué le contrat MAC de plus de 20 ans, Skyline va s'occuper de mettre en place le nouveau programme de formation de l'aviation royale canadienne, y compris de nouvelles flottes d'avions, de nouvelles installations à Moose-Jaw, à Winnipeg et à Portage au Manitoba, ainsi que de nouveaux appareils et simulateurs nécessaires pour préparer notre prochaine génération de pilotes et d'équipage de l'aviation royale canadienne pour relever les défis de l'avenir. All right, folks, and as we were mentioning, Skyline has these new contracts coming on, and they are hiring. If you're interested in careers in aviation, contact Skyline, and you can actually be part of the FAC program. But just head over to skyline.ca and make sure you follow Skyline on social media at Skyline on LinkedIn, Facebook, and Twitter, and talk to them about your new career. Now, we're watching a future airshow pilot right now up in the air, and Joe Bender, and he's going to be part of We're doing this pre-show, and he's just getting a little bit of airshow practice. Alors qu'il rentre dans la grande où il est né et a grandi au sein de notre famille. Agricole. Joseph a commencé sa carrière officielle en tant que Wingwalking il y a plus de 10 ans maintenant, alors qu'il a découvert Third Strike. On l'a envoyé faire au sein de l'équipe et maintenant chaud, non seulement se promène entre les ailes, mais maintenant il est aux commandes de l'appareil au feu Strike. Joe is doing a great job. We will during our wing-walking performances. But again, he is building time on that airplane. He's doing a great job of it. Now picture, if you can, as you watch that airplane fly along, that could imagine that he has people on the wings. And that's going to you're going to see that later on this afternoon. Looks like he's going to do a hammerhead here. All the traditional warbird maneuvers the guys would go through. So again, a future airshow star in training right here before our show in beautiful Gatineau. Les pilotes, normalement, lorsqu'on monte dans l'échelle de la voltige aérienne, on descend en altitude. Là, présentement, je pense qu'il a une qualification à 1000 pieds sol ou 500 pieds sol, et plus il sera performant, on va lui permettre de se descendre plus bas, plus bas, plus bas. All right, Joseph's going to give us one more pass in his airplane here. Now, he did a pretty good job, so why don't we give him a wave as he comes by. It's going to be a slow pass as he sets up for landing. Avec nos chapeaux, il nous regarde, sachez-le. Donc les gens, laissez-lui savoir.